Amang'ana yokoendosia abanto even gusii igaa yabere problem. I think I think We even ase spoke about yaikire it last time. ase yaikire I think Fred nabo totakeire tomonyore tomotebi ng'a ring'ana agokwana korwa omonwa oye Gobadilicharete. ngokaririre Weight. a lot of weight. Meaning. Yeah? More so ekero agokwana ago address political aspirants gose members of parliament or those people who are eyeing different positions a scale down atige ere aba address bonsi as equals ng'a iga moche morigererie baria batagete Muna, muna, oboseneta muna akwanete ebunge ya Kitutu Chache North, I think he named all aba yeah presidents. bonsi pi onye baroo just mention them batebe ng'a aba ngokoa tore gasi nabarabwo mbache bache ase more inwe morakore ki? Mochore. Moraamue bono Ekero ekero agwatora oyomo naende oirorera, baria bande bare chiopponent bachakire korigereria ng'a okay, we are not welcome here. There is a Already favourite in ribaga this riachire. ekerogo This eke, camp. intwe bono tiga totame. Imagine onye abanto bare 20, batagete gose ne Obochumbe. obochumbe, omanye gopikia oyomo, bari 20, kera omonto asoke na abanto baye 30 30, aye abwo gwatigara nabarabwo 50, gose 20, baria basokire na oyo 10 10 10, bachire na abanto baye abange. So Fred needs all of these people. Yeah. He, he needs to be advised ng'a kagokwana atige kororekana ng'a nko Kore, kore ekio omosike.